mahasiswa dari Universitas Muhammadiyah Tasikmalaya dari program studi D3 Keperawatan tingkat 2. Di sini saya akan mempraktekkan pemberian terapi nebulizer dan bentuk efektif pada pasien dengan penyakit asma bronkial. Di sini saya akan menunjukkan alat-alatnya yang akan saya pakai. Yang pertama ada masker, kemudian ada kompresor nebulizer, kemudian ada nebulizer cup, ada selang, kemudian ada bengkok, kemudian di sini ada obat Ventolin, kemudian ada tisu, dan ada juga cairan NaCl, dan ada hand sanitizer untuk mencuci tangan. Nah, sebelum itu di sini saya akan menjelaskan apa itu nebulizer. Nebulizer itu merupakan alat yang digunakan untuk merubah obat dari bentuk cairan ke bentuk partikel aerosol, yaitu atau partikel gas gitu, uap. Dan bentuk itu sangat bermanfaat apabila dihirup dan dikumpulkan di dalam organ paru-paru untuk mencairkan dahak. Nah, kemudian batuk efektif juga adalah metode batuk dengan benar dan untuk menghemat energi pasien supaya tidak mudah lelah dan mengeluarkan dahaknya itu secara maksimal gitu. Kemudian ada tujuan nebulisasi, yaitu untuk membuat sekret menjadi lebih encer dan mudah dikeluarkan. Kemudian yang kedua untuk memperlebar jalan napas agar pernapasan menjadi lebih lega. Kemudian bisa juga untuk mengobati peradangan pada saluran pernapasan. Kemudian juga tujuan untuk bentuk efektif yaitu untuk pembersihan saluran napas dan untuk mengeluarkan dahak gitu. Nah, sebelum kita ke pasien, kita akan melakukan cuci tangan terlebih dahulu. Lakukan cuci tangan 6 langkah menurut WHO. Pertama kita lakukan pada telapak, kemudian pada punggung, kemudian pada sela-sela, kemudian putar, kemudian posisi mengunci, dan kemudian kuku. Nah, setelah kita melakukan cuci tangan, kita bisa langsung ke pasien. Selamat pagi Bapak, perkenalkan saya Lucy. Saya dinas dari jam 8 sampai jam 2 siang. Sebelumnya Bapak dengan Bapak siapa? Bapak Adam. Oh iya, umurnya berapa Pak? 30 tahun. Alamatnya dari mana? Dari Cisaga. Oh iya betul. Bapak, di sini saya akan melakukan terapi nebulizer dan batuk efektif pada Bapak. Sebelumnya Bapak apakah sudah tahu apa itu nebulizer dan batuk efektif? Belum tahu. Jadi gini Pak, nebulizer itu alat yang digunakan untuk merubah obat dari bentuk cair ke bentuk partikel gas itu. Jadi nanti bisa dihirup oleh Bapak untuk ke organ paru-paru untuk mengencerkan dahak Bapak. Dan juga batuk efektif itu bisa untuk membantu mengeluarkan dahak Bapak yang sudah cair karena tadi proses nebulizer itu. Tujuannya Bapak sudah tahu? Belum tahu. Nah, tujuannya itu untuk nebulizer ya Pak, membuat sekret menjadi lebih encer dan mudah dikeluarkan. Nah, juga untuk memperbesar jalan napas Bapak agar supaya napas Bapak lega dan tidak terasa sesak lagi.
juga untuk bisa mengobati peradangan pernapasan pada Bapak. Dan kemudian betul efektif untuk melakukan pembersihan pada saluran napas Bapak atau juga dengan pengeluaran dahak Bapak gitu. Ya. Sebelumnya saya ingin mengontrak waktu dulu dengan Bapak. Ini tindakan akan dilakukan 7 sampai 10 menit. Nah, di sini apakah Bapak mengizinkan saya melakukan tindakan nebu dan betuk efektif pada Bapak? Ya, boleh. Nah, kalau begitu saya permisi terlebih dahulu untuk mengambil alat-alatnya ya, Pak. Ya. Bapak, saya di sini sudah membawakan alat-alatnya. Bagaimana Bapak? Apakah Bapak sudah siap? Ya, sudah siap. Baiklah, saya akan menyiapkan terlebih dahulu ya, Pak. Kita nyalakan dulu ya, Pak, kompresornya dulu. Apa ini sudah keluar uapnya? Bapak bisa duduk terlebih dahulu. Ya, bisa. Silakan Pak, apa perlu dibantu? Oh, nggak bisa. Bapak ininya dipakai dulu ya. Bagaimana Bapak? Apakah ada terasa udara yang masuk? Nah, Bapak sekarang tarik nafas dari hidung, tahan kurang lebih 2-3 detik dan keluarkan. Lakukan terus ya, Pak. Aduh, saya pusing, Bu. Oh, kalau Bapak pusing ininya dilepas aja dulu ya, Pak ya. Nah, nanti kita lanjutin dulu, kita istirahatkan dulu dan nanti kita lanjutkan lagi untuk nebunya ya, Pak ya. Ya. Bapak sudah 5 menit. Nah, kita lanjutkan lagi ya, Pak, untuk nebunya ya. Ya. Ini saya pasang lagi ya, Pak. Nah, Bapak silahkan tarik nafas lagi, tahan, dikeluarkan. Terus ya, Pak, sampai obatnya habis. Nah, Bapak, kita sudah selesai melakukan tindakannya. Sekarang Bapak bisa tarik nafas dari mulut, kemudian keluarkan dari hidung. Lakukan lagi, Pak. Nah, yang ketiga, setelah tarik nafas nanti Bapak batukan ya dengan keras ya, Pak. Maka tarik nafas, batukan. Nah, Bapak dahaknya sudah keluar ya, Pak ya. Sekarang Bapak bisa tidur kembali. Saya rapikan dulu alat-alatnya, Pak ya.
saya sudah melakukan tindakan kepada Bapak. Sekarang bagaimana perasaan Bapak setelah dilakukan tindakan nebu? Saat mata saya sekarang agak berkurang, tapi ada sedikit lagi dahak yang belum keluar. Oh iya, nanti saya kesini lagi untuk memantau Bapak untuk melakukan batuk efektif. Nah, Bapak batuk efektif ini juga bisa dilakukan oleh Bapak sendiri tanpa didampingi oleh perawat. Tadi kan Bapak sudah tahu cara-caranya bagaimana melakukan batuk efektif. Nah, ini bisa didemonstrasikan secara mandiri oleh Bapak. Apakah Bapak mengerti? Ya, saya mengerti. Kalau begitu, saya permisi dulu. Nah, kalau ada apa-apa, Bapak bisa panggil saya di ruang perawat. Ya, Kalau begitu saya permisi. Selamat pagi, Bapak. ya, selamat pagi. Saya di sini sudah melakukan tindakan pemberian terapi nebulizer dan batuk efektif. Nah, maka dari itu saya meminta maaf bila banyak kesalahan dalam praktek ataupun dari bahasa atau tutur kata yang salah, dan mohon maaf bila alat-alatnya seadanya. Saya akhiri. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.